Agus Sudiatmika, Bali TV. Nepet ring rahina Buda Kliwon Wuku, krama Hindu Tangerang wiadin ring wewidangan irika, ngamargiang pangubaktian sajeroning pamargin puja wali kaping 49 Pura Dharma Sidi Ciledug Tangerang. Upacara puja wali taler kaaptiang prasida nicapang pasemetonan krama Hindu irika. Panyatusan krama Hindu ring wewidangan Jabodetabek sampun ngawit rauh saking sore kantos wengi, sajeroning ngamargiang pangubaktian ring pamargin puja wali kaping 49 Pura Dharma Sidi Ciledug Tangerang, Banten, sane kapakelingin satungil nem sasih nepet rahina Buda Kliwon Wuku. Makudang-kudang pakuluh saking pura sajebag Jabodetabek taler katedunang nyaksinin pamargin puja wali. Upacara puja wali kapuput Ida Pedanda Gede Nabe Gede Putra Sidemen. Upacara puja wali puniki pinaka pamargin Dewa Yadnya. Pamargin puja wali taler pinaka pamargin saking Satyam Siwam Sundaram ring agama Hindu. Malarapan antuk pamargin upacara sane kamargiang puniki, taler kaaptiang prasida nincapang karumaketan krama Hindu irika. Ring dudonan pamargin upacara puja wali kaping 49 Pura Dharma Sidi Ciledug Tangerang, Banten, taler kramianin antuk sesolahan sendratari antuk kairing tetabuhan saking sekaa gong irika. Tema yang diambil, mari kita tingkatkan kerukunan antar umat beragama. Nah, itu yang kita, ya, kerukunan itu kan artinya luas, luas dengan lingkungan, dengan sesama kita. Dengan adanya puja wali ini, ya, masimo krama, intinya dengan persatuan dan kesatuan. Persatuan dan kesatuan ini juga menjelang pemilu, sebagaimana persatuan dan kesatuan dengan umat yang lain, dengan kita juga sesama Hindu di Jabodetabek sekarang, ya. Mudah-mudahan lebih erat hubungan gitu. Mengingat kedamaian, Pak. Iya, betul. Kalih rahina sadurungnyane taler sampun kamargiang santi puja sane kamiletin antuk para pinandita sajebag wewidangan Jabodetabek nganggen piranti bajra saking suang-suang pamangku. Saking Tangerang, Banten, Ketut Sumadiasa nguningayang.